Aqyuif aqnyir deuq mae dawqshawq puq ma lor-e. Aqyuif aqnyir deuq nae maqmawr dzoerlar-eu hawr nae Miqyaer guiqlanq dawq maqya ngaeqkeuv-a jir ni ghawqmya jawr mir-a lor-e. Aerkhawf ni iqnan Miqyaer guiqlanq jaceuq maqdzar tiqpov, aqduimaf Miqyaer dawqkawq bae tiqkawv lof-aer narhaq geuflar-awr nae tiqghaq tirghaq tiqkawv lof-aer ghaq yur geuflar ma lor-e. Ngar iqnan aqyuif aqnyir deuq bae ghaq bifnaeq mawf-eu nar, Jaceuq sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 1 nae-eu 6 lafkhoer gar tafler-awr nae, aqyuif aqnyir deuq bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Jarlif heudeuq lafkhoer nar, Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq-anr bae yawr-aer bo lof-aer, yawmuiq-aer bo laf mae, yawmuiq-aer bonaeq laf mae laer uqdzan nar heulof-aer boftaq mae lor-e. Heu Jarlif heu lafkhoer nar aqsur ghaq nae bof nga laer aernar, Sanqpaq Daqbir nae bof mae lor. Sanqpaq Daqbir aqyawf nar, aqyawf yaq-aer ngae nae yawr yaq bo-eu tsawrhaq, yawr ghawqmyani yawrmaf bobo-aer huiqlar-euq yaq tiq ghaq pyeuf mae lor-e. Aqyawf ardanq bae ngae, aqyawf nar aqyawf ardov ghawqmya ghaq jawr lor-e. Aqyawf nar aqnyir nyir saq ghaq pyeuf taq-awr nae, yawr bobo-aer yarsaq-aer doeni tov yaf yaf-aer can ghaq khoer nae baqnav-eu ma. Yawr teu khawf ni garma can khawf teu nar maqkawr laer tov ghae mirnae, aqyawfmaf yawr bo ngae, gawqjawq tiqjawq dzaqjir nar tiqjawq-anr bae ir laf laer heulof-aer can-a. Nar Sanqpaq Daqbir aqyawf ardanq bae ngae nae yawr bobo-aer huiqlar-awr nae, aqyawf huiqlar ngae tiqjawr Miqyaer aqyawf-anr bae tser-awr nae, Irsaqleqlav-euq sanqpaq yageuf-awr, aqyawf armyanr dov duidui-eu, baoq-anr duidui-eu, aqduimaf nae taf-euq maqngeur nar Jarlif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae taf-eu tiq ghaq pyeuf mae lor-e. Aqyawf-anr bae dzawgeuf par ghae mae. Nar teumirnae aqyawf nar yawr bo-eu garkawv lafkhoer tafler-awr nae, aqyawf aqyawf-aer mar ghovshaw nya-eu tiq ghaq pyeuf mae. Aqjeq mirnae nar aqyawf teupaw dzerdzaq-anr ประสบการณ์ laer nga lawr, puq haw mawr haw-awr nae cu haw-eu baqda mirnae, yawr yaq aqjox ya bidzaq daef-a, yawr yaq-anr aqjox ya lavsav, yawr yaq-anr bae haqzuif haqlaq haqyaer kawf le ngae aqjox ya lavsav ya bosav laer, aqyawf heu lafkhoer dawqtawvluf dzawjir taq-euq baqda mirnae, aqyawf jir ni Sanqpaq Miqyaer khawf ni yawr yaq-anr bo lof-aer, aqyawf aqdui ha tsawrhaqzaq yawr yaq pyeuf-awr nae, Miqyaer-aq yawr bo yawsanr yawmuiq pyeuf-awr nae, aqduimaf-anr bae yawmuiq-aer bosav naeqlaf-eu aqjox bosav naeqlaf-a laer heugar tafler-awr nae boftaq-euq Jarlif ardeuv pyeuf mae lor-e. Ardanq bae lar gar aqjox-aer nga aernar, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bae yawr-aer bo lof-aer yawmuiq-aer bo naeqlaf-awr nae, ngaq-anr bae maqbi ju ni maqbi shaq ni bosav naeqlaf-eu mae jeq lor-e. Aqduimaf tsawrhaqzaq yawdaef daef nar, ju gar bae, shaq gar bae, irsaq-anr bae aqduimaf khanqlanr nae guv mae lor-e. Dzaq maqjav pyeufler ngae saq aqduimaf khanqlanr mae. Dzaq maqjav pyeufler nar yawqha tiq ghaq taef maqngeur, yawqha miqyaq, yawqha yawsanr jir, yawqha zaqdeuq khawf ni noeqmawr khanqlanr-eu baqda mirnae, tsawrhaqzaq nar dzaq maqjav gar bae yawr-aer mar-aer guv-a lor-e. Jeqzaq teu nar beu, jeqzaq jir ni aqyawfmaf jir ni pov dzaq nga nar, tsawrhaqzaq nae jeqzaq cu taq-euq nar, aryamq tsaqlar nga, tsawrhaqzaq teu sheuq sheuq-aer ir-aer bidzaq-ir nga lor-e. Aqnyoq maqaer, mawrner maqaer, manq maqaer, yawr maqaer, tsuifmyaef maqaer, aqduimaf yaciv maqaer, ghawqmya jeq aqduimaf nae cu taq teu nar, aryamq tsaqlar taf nar, aqduimaf aqyawfmaf-anr caersiq bifnaeq-eu, aqyawfmaf-anr dzar bidzaq-eu, manq dzar bidzaq-eu, aqyawf sheuq nae maqir nya nar khawf ni yaeqlaf-aer-awr nae bidzaq-eu laf laer heulof-aer jan mae lor-e tsawrhaqzaq nar. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq nae aqduimaf-anr bae bosav naeq khoer aqsur ghaq. Aqduimaf yaq-aer nae beu aqda aqma aqduimaf-anr bae povnaeq-aer nae bidzaq nga lor-e. Aerkhawf ni aqduimaf huiqlar aqduimaf yawsanr jir bawlar taf nar, aqduimaf aqma aqda pyeuf yawsanr jir aqma aqda pyeuf deuq nar, aqduimaf yawqha yawqha ya lar piqshawr-eu ma lor-e. Aqjox janr nae yawqha bidzaq daef-eu yawqha yaq bidzaq daef gharduq aqjox-aer ya laejae nga ya pov nga laer aqduimaf jir ni heulof-aer ya khanqlanr-eu mae. Aerkhawf ni heugar Sanqpaq Daqbir aqduimaf-anr bae aernaeq mawf-eu hawr nae aqyawf guiqlanq shar-eu aqyawf Miqyaer-anr bae aqjox jaceuq nga aernar, Miqyaer-aq ngaq-anr bae yawr yaq-aer bo lof-aer yawmuiq-aer bo naeqlaf-eu mirnae ngar tiqjeq maqju laer, tiqjeq maqju, irsaq maqsaq, maqngeur nar maeq suf-eu jeq maqjav laer aqyawf heulof-aer mae lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq deuq khawf ni aqduimaf shaqzanq jeq keuvle ngae, aqduimaf maeq-eu suf-eu jeq, maqngeur nar ju-eu lawr, maqymq lof ni maqdzaq lof ni ghae jeq keuvle ngae tiqjawr, aqduimaf Miqyaer-anr bae ghoe-awq. Miqyaer-anr bae lafjeuq shar-awq. Miqyaer aqduimaf-anr bae ghovshaw nya mae. Miqyaer aqduimaf loq-eu jeq-anr aqyawf siqnya-eu mae. Hawr nae aqduimaf Miqyaer-anr bae tanqshar ngae tiqjawr, aqduimaf nuijan anr-eu lafkhoer, Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer aqduimaf tanqshar ngae tiqjawr, Miqyaer aqduimaf loq-eu jeq-anr, aqduimaf maeq-eu jeq-anr, aqduimaf shaq-eu jeq-anr Miqyaer siqnya-awr nae, Miqyaer aqduimaf-anr bae cawba naeqlaf mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Tser lafkhoer lafov paw aqjox-aer par aer nga aernar, Miqyaer ngaq-anr bae yarmof nyoerjawf ni jav lafkhoer bi yuf-eu mae jeq. Yarmof nyoerjawf ni jav lafkhoer bi yufkhav-eu mae laer aer-eu mae. Hawr nae Miqyaer ngaq-anr bae ircuf largawv lafkhoer, ircuf yawmuiq paq yoer gar lawr, yawmuiq muiq-aer aqyaya laer yoer gar bae, yawmuiq paq-aer sheuqghae-awr nae, ngaq-anr bae khoergar lawr ircuf bidawr-ir mae laer aer-eu mae lor-e. Heu aqjeq baqda mirnae yarmof-anr bae yufkhav-aer teu nar aqgeujeq-anr bae aermawf nga aqyuif aqnyir deuq. Nawr sharnoeq hawsher, yawryaq tiq mawr dzardzaq daef-awr nae yarmof khoertav ya yufkhav taf nar, aqyawf-euq nuisar khoer arnavni of nga. Nuisar aqjox of nga laer aer taf nar, aqyawf-aq dzaqdaev maqor-e. Ngar yuf-eu khawfni yarmof nyoerjawf ni khoertav ya yuf-eu ma. Arnov noeqlar-eu khawfni yarmof nyoerjawf ni jav gar mae noeqlar-eu baqda mirnae ngar dzaq-eu maqjuq, ngar dzaq-eu jeq maqshaq, ngar noeqlar aqmyan noeqlar khawfni aqmyan maeflar khawfni dzaq-eu jeq jav ma laer nuisar khoer hmq-anr nae ya yufkhav-eu baqda mirnae, aqyawf nar nuisar of duidui-eu yawryaq tiq mawr pyeuf mae. Miqyaer khawfni aqduimaf-anr bae khoerlof-aer bosav naeqlaf mae aqyuif aqnyir deuq. Iqnan aqduimaf yufkhav ngae, aqduimaf-euq caer bawqtsanq-anr bae, aqduimaf-euq caer paergheur bae, caer maqanr-eu taf nar, caer pyur maqanr ni dzaq-eu jeq maqjav, ngar noeqlar nar ya dzaq maqya dzaq maqsiq laer noeqnoeq-aer aqduimaf heulof yufkhav taf nar, nawr sharnoeq ngae nawr yufkhav-ir mae laf? Yaqdeuq nmr maqsiq nya mirnae yufkhav-ir paq. Aerkhawfni aqma aqda pyeuf taq-eu deuq-aq maqyufkhav-ir paq lor-e. Or, noeqlar nar nyiq sawq uqma kawf kawv yamanr, noeqlar nar nyiq sawq ngar hawq dzaq maqjav, ngaq yaq hawq dzaq maqjav, aqjox janrpaq maqsiq laer khanqlanr khanqlanr-aer maqyufkhav ler-eu paq. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr bae aqjox bosav naeqlaf nga aer taf nar, yawryaq dzar khoertav yufkhav lof-aer khoerlof-aer sheuqghae naeqlaf mae jeq. Iqnan aqduimaf lafkhoer khawfni Miqyaer aqduimaf-anr sheuqghae naeqlaf mae. Maqbi juq ni, maqbi dzanq ni, maqbi maef ni Miqyaer sheuqghae naeqlaf taef laer jeq ma. Hawr nae tiq ghaq nav maef-eu suf-eu aryamq lafkhoer par jawr-eu lawr khawf, ngar turlar ngae Miqyaer ngaq nae jawr mae laer heulof noeqkeuv-eu taf nar, nawq-anr bae ghaq bi anrlar mawf mir-a. Nawq-anr bae noeqtmq jeq bi jav mawf mir-a lor-e. Nyiq sawq nan Miqyaer ngaq nae jawr mae, nymrcif Miqyaer ngaq nae jawr mae, yawqjawr nav Miqyaer ngaq nae jawr mae. Ngar loq-eu jeq, ngar maef-eu suf-eu khawf Miqyaer ngaq nae jawr-eu baqda mirnae ngaq-anr sheuqdzeur naeqlaf mae laer aqduimaf heulof-aer nuima bi anr mawf mir-a lor-e. Khoernae Eqliya-anr bae maeqtsoeq maeqma tiq ghaq aqyawf yaq nae dzaq-eu khoermyav ngar maqjav ni, kaqmur khoermyav taer pyeuf-ir khawfni, aqyawf caermeu khoermyav ngar maqjav khawfni, Miqyaer aqyawf-anr khaer ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-anr ghaqkhaer zaq-anr bae janrnaeq nae bidzaq-awq laer ngae, aqyawf khoer kharjav-eu janr nae aqyawf ghaqkhaer zaq-anr bae bidzaq mae lor-e. Khoer baqdanae Miqyaer guiqlanq aqyawf khoertav ghawqmyani keuvle-eu mae. Teulof durni iqnan aqduimaf lafkhoer maef-eu suf-eu jeq shaqzanq jeq keuvle khawf Miqyaer ngaq nae jawr mae, Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf mae laer aqduimaf heulof-aer bi noeqtmq mawf mir-a, heulof-aer bi jan mawf mir-a lor-e. Heulof ghae taf nar, nawr Miqyaer lafkhoer jan-anr Miqyaer ghoe-aer Miqyaer shar nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq laf, aqduimaf-anr maqbi shir ni, aqduimaf-anr bae Miqyaer cawba naeqlaf-awr guiqlanq biflanq naeq mae laer jan ma lor-e. Hawr nae yarmof khoertav bi yuf-eu taef maqngeur, ngaq-anr bae ircuf largawv gardzer sheuq-awr nae ir-eu mae laer aer-eu mae. ริมน้ำแดนสงบ laer boftaq ngaq taq nar lor-e. Ircuf teu uiqjeuq jeuq jeuq-aer maqngeur, uighaq khav khav-aer maqngeur, aerkhawfni aqlawq lawq laer yoer gar bae sheuqghae mae jeq. Aqjeq mirnae aernar, yawryaq teu nar, ircuf largawv teu haq haq-awr yoer gar teugar ircuf maqdawr peuq-a jeq aqyawfmaf lor-e. Aqyawfmaf maeqnui-awq maqmuiq ngeur nar, aqyawfmaf tersar tov-aer gar nar yaw-aer mar-aer guv-a jeq. Teumirnae ircuf dawr ngae jir yawmuir paq-aer laer nirnir laer lor-e, aqlawq lawq laer yoer gar bae lan tov-aer mirlaf laer tov-aer gar maqngeur-a, maqdawr nya jeq lor-e. Nar teumirnae aermawf-eu khoer nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae yawqjeq navluf khoertav ghovshaw nya mae. Aqduimaf khanqlanr-eu jeq-anr, aqduimaf noeqshaq-eu jeq-anr, aqduimaf-euq garkawv-anr uicuiv taef-aer khawfni Miqyaer aqduimaf-anr bae ghovshaw naeqlaf-eu mae lor-e. Yawbo tsawrhaq yawr-anr bae siqnya ghovshaw nya lof-aer Miqyaer khawfni aqduimaf-anr ngeur dzaeq yaw-aer mar-aer ghovshaw nya mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqduimaf tsawrhaqzaq-anr bae baenaeq-awr bidaef-eu baqda mirnae, Miqyaer nae baenaeq-awr nae aqduimaf yawdaef daefnya taef baqda mirnae, Miqyaer-aq aqduimaf-euq saer, aqduimaf arsaer, aqduimaf mawrdo yawqjeq navluf khoertav Miqyaer siqnya jir nya mae. Teumirnae Miqyaer aqduimaf aqgeujeq lof-a, aqjox ghae-awr nae aqjox janr nae aqduimaf nargawr taqler nya, nuima sarlar nya, mawrdo muiqlar nya, nuinoeq sarlar nya, dawqtawvluf khoertav Miqyaer siqnya-awr aqduimaf loq-eu jeq, dm-eu ghaq-eu jeq, dzaq-eu dawr-eu jeq, Miqyaer dawqtawvluf khoertav aqduimaf-anr siqnya mae. Miqyaer lafkhoer ghoe-awq, Miqyaer lafkhoer jan-awq, laejae-awq. Miqyaer guiqlanq aqduimaf khoertav maqnoeq keuv khoer aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq laf mae lor-e. Yawnyir smr lafkhoer aqjox par boftaq nga aernar, ngaq-euq saflar-anr bae yawshuif shuif laer, ทรงฟื้นจิตวิญญาณ laer nga lor-e, yawshuif shuif laer bifnaeq laf-eu mae jeq lor-e. Ngaq-euq saflar yawshuif shuif-aer tiqpov par bidaef lar mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Hawr nae Miqyaer ngaq-anr sheuq-awr nae yawtsaq yawdawr-eu garma paw bican mae jeq lor-e. Aqduimaf-euq saflar yawshuif shuif-aer tiqpov ghaq par bifnaeq laf-awr nae, yawtsaq yawdawr-eu garma-anr bae sheuqghae-awr nae bican naeqlaf-eu mae laer heulof-aer aer mae lor. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq tsaq-eu dawr-eu Miqyaer, ghoer-eu gaq-eu Miqyaer, nuinanq nuiyu nuigaq anr-eu Miqyaer pyeuf-eu baqda mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr bae sheuqghae ngae tiqjawr khawfni, yawtsaq yawdawr-eu garma-anr bae sheuqghae naeqlaf mae lor. Ghawqmya ghaq ผู้นำ keuvler taq-euq lawr, sheuqghae-euq aqyuif keuvler, yaer aqyuif keuvler khawf, nuima maqmuiq-eu, nuima maqdawr-eu yawdoer taf nar, yaer maqsheuq-awr nae guirbeuv-ir ngae khawf maqtsaq maqdawr-eu garkawv, maqtsaq maqdawr-eu garma-anr khaeq-eu khav-eu saef-eu muir-eu jeq-anr bae aqyawf sheuq-awr nae guirdeuv-ir dzoeqdzaq heulof muir-eu mae. Aerkhawf ni aqduimaf-euq Miqyaer, aqduimaf janluf-eu Miqyaer-eu ghaq nga laer, yawtsaq yawdawr ghoer-eu gaq-eu Miqyaer, byan-eu Miqyaer pyeuf-eu baqda mirnae, aqduimaf-anr sheuq-awr nae can ngae tiqjawr nar, tsaq-eu dawr-eu lafkhoer tsaq-eu garma, muiq-eu garma, shawr-eu garma-anr bae sheuq-awr nae aqduimaf-anr bae can ghae baqda mirnae, aqduimaf khanqlanr-eu jeq maqloq-a lor-e. Aqduimaf-anr maqngeur-eu paw sheuqghae paq, yawcawv paw sheuqghae paq maqloq-a. Miqyaer aqduimaf-anr sheuqghae ngae tiqjawr, aqduimaf nuima sarlaev ni aqduimaf can ghae lef nya-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf-euq zaqdeuq, aqduimaf gaq-eu tsawrhaq, aqdui ha yursanr jir lafkhoer daefluf aqyuif aqnyir deuq paq ma deuq khawf, aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqduimaf jir ni sheuq-awr nae Miqyaer-euq garma paw, yawtsaq yawdawr-eu garma paw sheuq-awr nae aqjox bi can nya paq nga laer, iqnan heu aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae mae, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Yawqpaw yawf maqngeur, yawqjeq yawf maqngeur, nuijan yawlaeq pawdzer maqngeur. Aerkhawf ni Miqyaer lafkhoer, yawtsaq yawdawr lafkhoer, Miqyaer-eu ghaq-anr Jarlif heudmq-anr, Miqyaer nae boftaq-euq, Miqyaer nae ngaeqtaq-euq heu lafkhoer aqduimaf ghoe-awr nae, aqduimaf-anr bae yawdaef bidaef mawf mir-a. Heulof ghae taf nar, uqshoe pawdzer maeqshi paw boftaq, aqduimaf dzaqdaev dawrdaev-eu mawrdo pawdzer huiqlar manrlar taef maqngeur. Aqduimaf-euq saflar pawdzer khawfni huiqlar manrlar-awr nae, byanluf-eu aqdir marmar-aer jawrsar dov-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a lor-e. Tiqghaq lawr nar mawrdo taef jawrsar dov nar, lafkhoer paw jawrsar maqdov, nuisar maqghof taf nar, tiqnan mawrdo khawfni aqlawq lawr jawrsar maqdov ni pyeuf-ir nya. Hawr nae lafkhoer paw jawrsar dov khawf, lafnyir paw jawrsar maqdov ni heulof-aer taef shaq nar khawf, heu khawfni tiqghaq maqmawf-eu paq lor-e. Aerkhawf ni muiqdui dui-eu jeq khoer aqgeujeq nga aernar, aqduimaf-euq mawrdo khawfni jaqmuiq jawrsar dov-awr, dzaqdaev dawrdaev-awr, dm ghaq-awr, jaqmuiq jawrsar dov taef maqngeur. Aqduimaf-euq saflar, aqduimaf nuinoeq nuidur khawfni jawrsar dov-eu lawnmr-aq, khoer-aq muiqdzaeq dzaeq-eu, muiqdui dui-eu jeq pyeuf mae lor-e. Yawnyir oeq lafkhoer aqjox par boftaq nga aernar, ngar shir-eu lawrkhmq-anr bae lor-e, shir-eu lawrkhmq-anr bae cantsaev-eu khawfni, ngar tiqjeq-iq maqguv jeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer ngaq nae jawr-awr nae, Miqyaer-euq gawqyoeq, Miqyaer-euq aqlaf ngaq-anr bae sheuqghae naeqlaf-eu mae jeq. Aqmeq lor-e. Jarlif heu narhaq ngae, aqduimaf-anr nuisar yaw-aer ma-aer zaqlaf nya. Aqduimaf tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taf nar, yawqghaq navluf pavnaq-anr garkawv maqjav laer tiqghaq maqjawr lor-e. Tiqghaq lawr nav sharnoeq-eu nawq-eu garkawv aqyawf tiv-aq, ngaq garkawv yawhuiq-a laer noeq mae. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, yawqghaq nav-eu garkawv aqyawf-eu gharduq-aq, yaw-aer ma-aer huiq-eu, yaw-aer ma-aer shaq-eu jeq pyeuf-eu mae lor-e. Yaw-aer ma-aer guvlar paq ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui-aq daefzir lafkhoer garkawv maqcaev dzeur nya. Tiqghaq-iq daefle ngae sharsuq daefle-awr yawmuiq yawsar sar-aer garma dawrcoeni taef yatanq puq-awr nae tov shir-eu laer tiqghaq maqjawr-a. Aqduimaf daefle nar, shaq-eu zanq ngoer-eu jeq, guv-eu gaf-eu jeq, garma yawghof yawli kuqkaq gawqjawq ghaq lawq dawqtawvluf-anr bae yatanq puq mae lor-e. Aerkhawf ni, aqduimaf garkawv heulof-aer yatanq puq ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq nae jawr mae laer aqduimaf heulof-aer noeqtmq-eu, Miqyaer ngaq nae jawr mae laer siqnya-eu baqda mirnae, aqdui ha guv-eu jeq maqlof-a. Miqyaer aqduimaf-anr yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf mae. Miqyaer aqduimaf-anr har pyeuflar-eu jeq aqyawf siqnya-awr nae, aqyawf hawhaw-aer aqyawf bosav luf-eu mae lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf khanqlanr-eu jeq maqlof-a laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Yawr teujir ni sharnoeq hawsher. Aqyawfmaf myavnuiv-awq teunav maqhaw kaq nya, teunav maqmawr shawrlar. Aqyawf taef tov-aer can-eu taf nar, yawrbo tsawrhaq aqyawf dawqpae maqjawr-eu taf nar, aqyawf can peuq mae laf, le peuq mae laf, dovlar peuq mae laf, tiqjeq maqjanr peuq-a lor-e. Aerkhawf ni yawrbo ghaq aqyawf nae jawr nae aqyawf-anr bae tersar gurgur-aer yawmuiq-aer sheuqghae nar lar-awq laer aernar aqyawf lar peuq-eu mae. Ir-awq laer aernar aqyawf ir peuq-eu mae. Arcar paw can jeq nga aernar aqyawf arcar paw ir peuq mae. Armar paw ir-eu jeq nga aernar khawf armar paw ir peuq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawrbo tsawrhaq teu-aq yawqha yawr-anr bae bishir ni, bicawv-ir ni, biluq bisaer-ir ni tiqghaq-iq maqjanr-a. Yawqghaq nav-eu yawsanr yawmuiq paq-aer yawqha-euq yawr teu aqjox janr nae cu huiq nya nga, aqjox janr nae yaqmuiq jawrshar dovlar nya nga, aqjox janr nae lovlar nya nga, aqjox janr nae haq-eu haq-eu jeq nae haqlaq maqngeur nar kawf saef lar arlav jaqshir haqyaer nae aqjox bidzeur nya paq nga laer, aqyawfmaf jir ni yawqghaq navluf heulof-aer laejae laejae cu luf-eu bo luf-eu baqda mirnae, yawrbo tsawrhaq yawr-anr bae yawmuir lavsav lof-aer yawr khawf ni yawrbo tsawrhaq-anr bae yawr-aer mar-aer gaq-awr, yawbo tsawrhaq-euq tersar of nya-awr narhaq nya-awr jancaw-eu mae lor-e. Khoermirnae iqnan aqduimaf jir ni Miqyaer lafkhoer yawdaef daef-eu taf nar, Miqyaer nae aertaq, Miqyaer mr-eu shar-awq. Maqngeur nar Miqyaer taqmr taqsar aer-eu jeq-awq, aqduimaf khawfni narhaq-awr nae yamr caw yasar caw mae lor-e. Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf ngae, aqduimaf aqyawf aerdawq narhaq-eu taf nar, aqduimaf-eu daefzir lafkhoer yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, aqdui ha-eu daefzir lafkhoer irlawq lar bya-eu jeq, aqdui ha-eu daefzir lafkhoer nuisar of-eu jeq, Miqyaer-euq guiqlanq aqduimaf lafkhoer tiqbyan tiqlof keuvle mae. Teumirnae iqnan nawr shaqzanq jeq lafkhoer jawrluf-eu khawf, iqnan nawr shaqzanq jeq lafkhoer tanqpuq luf-eu khawf, nawr taqguv lor-e. Miqyaer nawq nae jawr-eu mae. Miqyaer nawq-anr bae sheuqghae naeqlaf-eu mae. Teumirnae nymr garkawv hawloer ni huiq gar dur khawf, Miqyaer sheuqdzeur naeqlaf ngae tiqjawr, Miqyaer-euq guiqlanq mawrlar taef-a laer ngar jan mya lor-e. Teumirnae nawr tanqpuq luf-eu garkawv narluf-eu shaqluf-eu zanqluf-eu maqaer, nawr taqguv. Miqyaer nawq nae jawr, Miqyaer nawq-anr bae guiqlanq bifnaeq laf mae. Yawnyir ngaq lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, Miqyaer-aq hawqjae shardanr mae jeq lor-e. Muir-eu tsawrhaq-euq maeqshi hawqnyoer ngaq-anr gharduq shardanr naeqlaf-eu mae jeq. Hawr nae ngaq-euq uqduq-anr bae naqmaqtsir nae shaevdav naeqlaf-awr, ngaq-euq hmqmaq-anr khawfni ircuf khoer tiqjawr-iq maqtsaev-ir ni byankhar luf-eu mae laer boftaq-eu mae. Heu aqjeq-aer aermawf nga laer aer taf nar, aqduimaf-euq lafkhoer maeqhu paw jav-eu guvlar paq ghae-eu khawf, aqdui-a lafkhoer muir-eu tsawrhaq aqdui ha-anr bae lavcawv ma laer noeq-eu khawf, Miqyaer ngaq nae jawr-eu baqda mirnae, hawqjae par shardanr naeqlaf nga siq jeq. Hawqjae par shardanr naeqlaf-eu aqyawfmaf maeqshi sharsuq ni sarlaev ni hawq dzaqdzaq-aer par jawr nya nga siq. Aqduimaf guv-eu maqpar lof mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqyawf nae cae-eu maqlof-a. Ngar aqyawf nae diq cae cae-eu maqlof-a. Cae dzaq-eu jeq maqlof-a. Aerkhawf ni Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf-awr nae, Miqyaer ngaq-euq maeqshi jawr naeqlaf-awr cawba naeqlaf mae. Haqlaq kawflar ngae, lar haqlaq kawflar haqyuiq kawflar laer lartaq nae jawr ngae, yawryaq aqyawfmaf nae cae lof mae laq? Cae maqlof-a. Yawsanr ghaq kamqpir naeq mae. Yawsanr ghaq gawqyoeq baf-awr nae daepir naeq-eu mae lor-e. Yawsanr ghaq Daqbir maeqhu paw lof taq-awr nae heudeuq lar gar daepir nya-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf lafkhoer khawfni, aqduimaf Miqyaer aqduimaf maeqshi jawr taq-awr nae aqduimaf-anr cawba naeqlaf-eu baqda mirnae, nawq-anr bae muir-eu laer, nawq-anr bae lavsaef-eu laer jawrlar khawf tiqjeq maqnga. Miqyaer lafkhoer nawr yawmuiq muiq-aer jawr-eu taf nar, Miqyaer nawq-eu gharduq garma pandanr naeq-awr, Miqyaer aqduimaf-anr bae yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqdui ha uqduq khoertav navmaq saevdav naeq-eu mae jeq lor-e. Aqdui ha nae jawrluf-eu, aqdui ha-anr cawba luf-eu, aqdui ha-anr tsaqtsov taq, aqdui ha-anr bae zaq laer sawr naeqlaf-eu mae. Hawr nae aqdui ha hmqmaq lafkhoer ircuf khawfni tiqjawr-iq maqngaeq-ir ni byan byan javluf-eu mae laer aer nga lor-e. Tiqjawr-iq maqtsaev-ir ni Miqyaer-euq guiqlanq aqdui ha lafkhoer keuvluf-eu baqda mirnae, aqduimaf guv-eu jeq maqpar loq mae lor-e. Khaqduq ni laejae-awq, ghaq anr-awq, Miqyaer aqduimaf nae jawrluf-eu mae. Arsaq saq-aer gar aqjox boftaq nga aernar, aqdir mar mar-aer ni ngeur mae jeq, yawmuiq jeq hawr nae ghoer-eu gaq-eu jeq maqpov maqpar lar-eu jeq, ngaq naeq-aer yawqjawr navluf javluf-eu mae laer. Teumirnae ngaq-euq tiqzir zirlan uqcif neughanr maqaer, ngar Miqyaer-euq nymr lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir yajawr ma laer heulof-aer boftaq mae lor-e. Miqyaer-euq ghoer gaq-eu jeq tiqjawr-iq maqpov maqpar lar. Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr yawmuiq jeq ngaq nae javluf-eu mae laer aer-eu mae lor-e. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf Miqyaer siqnya lar-aq, Miqyaer ghoer gaq-eu jeq anr, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq yawmuiq jeq aqduimaf jeqhmq taq lor-e. Aqdui ha-euq tiqzir zirlan, aqdui ha mqmaq maqbyav zarzir heu taqbi byov-ir lawq. Tiqjeq lawr nar-eu baqdanae aqdui ha daefzir taqbi byov-ir lawq. Pyur-eu baqdanae, maqngeur nar baoq-eu baqdanae, aqbur aqli garkawv baqdanae, aqduimaf Miqyaer-anr jan Miqyaer gaq-eu jeq heu taqbi byov-ir. Heu byov-ir-eu taf nar yawqngaef byan mae. Ardanq bae ngae yawmuiq-aer bae khawf, arsaq saq ngae yawmuiq-aer keuv maqsaq nya nar, ghawqcawv cawv ghae jeq byan mae. Teumirnae tawqlawq ma keuv nar nga lor-e, yawqjawr navluf uqcif neughanr maqaer, Miqyaer ngaq lafkhoer yawtsaq yawdawr yawmuiq jeq ngaq-euq lafkhoer bijav ma laer aqyawf heulof-aer aertaq lof-aer, iqnan aqduimaf jir ni Miqyaer-euq lafkhoer, yawtsaq yawdawr lafkhoer, yawmuiq jeq khoer aqduimaf mawrdo lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir yawqjawr navluf bijav lawq lor-e. Heulof ghae taf nar, aqduimaf mirtsaq khoertav heusiq-aer nae ghawq-ir ngae jawr khawf ni, arsaq saq-aer ngae mqmaq maqbyav zarzir Miqyaer jawrgar aqduimaf jawrle nya ma lor-e. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqduimaf-anr sheuqghae-awr, aqduimaf Miqyaer hageuf-awr, Miqyaer jan Miqyaer ghoe-eu baqda mirnae, aqduimaf daefzir lafkhoer kakhof-eu jeq, buq-ir-eu jeq, mqmaq maqbyav zarzir khoer aqduimaf zanya ma lor-e. Teumirnae iqnan Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Sanqpaq Miqyaer-aq yawbo yawmuiq pyeuf-awr, aqduimaf-anr yawmuiq-aer bosav naeqlaf, aqduimaf mawrdo, aqduimaf dzaq-eu dawr-eu loq-eu jeq-anr Miqyaer bosav naeqlaf-eu taef maqngeur. Aqdui ha-euq saflar keuvni yawshuif shuif laer bi nmq dovlar, bi daef dovlar, bi huiq bi manrlar nyani, aqdui ha-anr janrnaeq laf mae. Hawr nae aqduimaf daefzir lafkhoer garkawv shaqzanq guv-eu gaq jeq keuvle ngae, naef-eu shir-eu lawrkhof mae can tsaev ngae, Miqyaer aqduimaf-anr bae sheuqghae naeqlaf-awr, aqduimaf guv-eu maqpar loq mae. Miqyaer-euq gawqyoeq, Miqyaer-euq aqlaf aqduimaf-anr tsaf taeq-awr, aqduimaf-anr gheu taeq-awr, aqduimaf-anr bae yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf-eu baqda mirnae, aqduimaf guv-eu jeq maqloq-a. Miqyaer aqduimaf nae jawr mae. Aerkhawf ni aqduimaf maqya ngaer-eu jeq nar, Miqyaer aqduimaf-anr sheuqghae lof-aer, aqduimaf khawf ni Miqyaer-euq khoer yawmuiq-aer jan-awr nae, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, Miqyaer-euq yawmuiq jeq, khoer aqduimaf mawrdo lafkhoer, aqdui ha daefzir lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir bijav lawq. Nawr heulof ghae taf nar, Miqyaer-euq guiqlanq aqdui ha lafkhoer tiqbyan tiqlof keuvle taef laer noeqtmq ma lor-e. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav lawr guiqlanq ma. Heu narhaq-awr nae yawmuiq mya laer noeq nar, lafov paw tiqpov lawr-e, ถูกใจ laer khofnaeq laf-awr nae, nymr nawr maq กดติดตาม ni jawr-eu taf nar, yawner ner laer ติดตาม laer boftaq gar tiqpov กดติดตาม naeqlaf lawr-e. Heulof ghae taf nar, ngar yawqjawr navluf คลิป yawshuif shuif laer internet lafkhoer pyaeqdav ngae, nawr khawf ni yamawr ya narhaq nyani tiqpov ถูกใจ laer khofnaeq laf lawr-e. Yawqghaq navluf guiqlanq ma. Miqyaer bosav luf lawr.